Hello Yuri, Pádraig Ó Neachtain in termstas, tá má gobar mar Lifigeach Forbartha sa Rannóg Teaghlaigh Teanga Tí a chuid Ghlór na nGael. Sto go má gobar le Ghlór na nGael níos iarthar tí bliana. A chuirbh sin bhí má gobar hí saon a charbún ar scéim pobl Gaillimhe a chuid thuras na Gailge. Go príomh bí tú gearradh tacaíocht agus feasacht a chur fáil go teaghlaigh atá tógáil go glúine le Gailge. Bhín chuile lá a thar bheith difriúil, déit a bheith dear pósteirí nó cinál chur físeán le chéile nó má doháin agus sin nó má eile déit a bheith gagrú imeachtaí ar fud fad na tíre. Clúdam héin cúige chonacht agus chuid go chuige mún agus bhí hí sa limnach chun den chláir Gaillimhe mála mocha riach. Is áitíntaach le bheith gobar, tá fónman tú go leor scillan na nó as churann tú de fearstanacht hain isteach san obair. Stóí an bailchasár le breanúir an obair seo ná nó eicas tú na gasú agus na teaghlaigh go maiann siad sprí agus solt as an obair as na hógachtaí tá dintad tása de sin go lá má oibre nó seachtain má oibre chuir stachad.